Nyob zoo, ntawm no kuv yog Venime Kuso, tus niag li kev pab cuam ntawm Regional Center Sunny Town. Raws li koj twb tau paub lawm, kuv tau ntsib nrog Steven thiab nws tsev neeg rau nws lub rooj sib tham IPP. Kuv nug cov lus nug sau ntawv thiab ua ke tsim cov phiaj xwm tawm los. Cia kuv qhia koj tias yuav ua li cas. IPP yog ib daim ntawv uas qhia txog kev xav thiab kev sib tham zoo ntawm Regional Center thiab koj, hais txog cov kev pab cuam uas koj xav tau, txoj hau kev tuav tswj thiab leej twg yuav them. Los nrog kuv mus. Phau ntawv qhia IPP tau tsim los pab ntau pua txhiab tus neeg uas muaj IDD thiab nrog rau lawv tsev neeg tshawb xyuas thiab xav txog seb cov kev pab cuam twg los ua tau lub neej zoo li lawv xav tau. Tej zaum koj twb paub tias lub neej koj xav tau zoo li cas lawm, lossis tej zaum koj yuav tsum coj mus nrhiav xyuas mam li paub tseeb. Txawm li cas los xij, nws yog nyob ntawm cov neeg li kev pab cuam los mloog koj cov hom phiaj, muab sau kom cia thiab nrhiav txoj hau kev los txhawb nqa. Vim hais tias muaj ntau lub hom phiaj, yog li ntawd peb thiaj tau muab faib los ua 12 yam tseem ceeb los ua neej nyob. Cia peb los mus saib ob peb yam uas tseem ceeb tshaj plaws rau Steven. Number ib, tsev nyob. Steven xav tawm ntawm nws tsev neeg mus nyob sab nraud nrog rau lub tsev pab tib neeg hu ua Sunny Oaks. Nws muaj hmoo heev vim Sunny Oaks tseem muaj chaw seem, yog li kuv thiaj teem nws mus ncig xyuas. Nws tseem ceeb heev uas koj yuav tsum tau pom qhov chaw ua ntej thaum koj txiav txim siab mus nyob ntawd. Yog muab hais los nws mus zoo heev, Steven tau txiav txim siab tias nws xav mus nyob nrad. Yog lawm. Thaum saib ntawm daim ntawv nws zoo li cas? Peb pib nrog yam uas koj xav kom tshwm sim. Steven xav kom nws txoj phiaj xwm ua ntawv sau los ntawm nws qhov kev xav. Yog li ntawd kuv sau nws zoo li no: Kuv xav mus nyob kuv ib leeg. Qee tus neeg nyiam sau tias Steven xav tau da da da. Qhov ntawd kuj siv tau ib yam thiab. Cia peb los sau qhov seem. Kev pab cuam txhawb nqa tsev nyob tau txais los ntawm Sunny Oaks. Hnub pib yog thaum nws tsiv mus rau hauv, hnub kawg yog hnub txhua leej tau pom zoo xaiv cia. Npaum li cas? Yog ib unit, nws yog ib lo lus txawv, tiam sis yog tas li no, ib unit yog ib lub hlis xauj tsev. Txuas ntxiv yog heev npaum cas Sunny Oaks tau txais nyiaj txhua lub hlis thiab funded by txhais tau hais tias leej twg them. Tej thaum tej yam kev pab yog muaj ib qhov chaw them tag nrho lawm, tiam sis tej yam nws yeej muaj ntau qhov chaw lawv sib pab them. Ntawm Steven, SSI thiab Regional Center sib pab them rau Sunny Oaks. Nws nkag siab yooj yim puas yog? Yog tias tsis yog, nug koj tus neeg li kev pab cuam los peb qhia. Txuas ntxiv mus, kev nrhiav ua hauj lwm. Steven qhov nws xav kom tshwm sim yog muaj peev xwm yuav daim pib saib ntau pob baseball ua kom tib neeg muaj suab luag thiab tsis yog kev tsim kho vaj. Yog li kuv xav tias Steven xav los ua hauj lwm ntawm lub chaw ntau pob baseball. Zoo tshaj puas yog? Ho tsis yog lawm thiab, kuv ho muab xav sai dhau lawm, thiaj li tau ua tej yam yuam kev. Koj tawm ntawm no mus! Yog li kuv thiaj nug ntxiv, mloog tiag tiag, thiab ua raws li qhov kuv tau hnov, thiab kho daws qhov yuam kev. Ua ke thiaj li nrhiav tau ib qhov chaw them nyiaj rau Steven mus xyaum ua hauj lwm. Nws nyiam heev, nws yog ib tug vaub kib uas zoo nkauj. Yog li rov qab tham txog daim ntawv cog lus, kev pab cuam thiab kev txhawb nqa yog program uas them nyiaj rau yus xyaum ua hauj lwm txhawb nqa los ntawm Sunny Town Employment Services. Hnub pib yog hnub ntawm kev mus kawm ua hauj lwm, hnub kawg yog tom qab hnub pib ib xyoos. Ntau npaum li cas peb qhov kev xyaum ua hauj lwm tau txais nyiaj raws xuab moos. Steven xav ua hauj lwm part time ntawm khw muag tsiaj, yog li peb faib 30 xuab moos rau nws ntawm ib as thiv, thiab kev xyaum ua hauj lwm yog tau nyiaj los ntawm Regional Center. Qhov no txuas ntxiv mus txog rau thaum tag nrho 12 qhov tseem ceeb ua neej ntawd tiav. Thaum tiav li ntawd lawm mam li ua ntawv tias txaus siab lawm. Yog li koj txaus siab rau tag nrho los tau, txaus siab rau qee yam los tau, tsis txaus siab li los tau, lossis koj muab cai thov ua daim ntawv Notice of Action los xub yam txiav txim uas koj tsis txaus siab rau ntawm Regional Center. Tom ntej no, cia peb tshawb xyuas txog peb yam uas tseem ceeb. Ua ntej tshaj, peb yuav nug kom paub tseeb tias koj tau txais daim ntawv deev cov kev pab cuam thiab txhawb nqa uas Regional Center tau pab nyiaj rau koj xyoo tas los. Qhov thib ob, peb yuav tham txog cov ntaub ntawv uas koj thiab koj pawg txhawb nqa qhia txog kev hloov pauv IPP tam sim no lossis yav tom ntej, thiab qhov peb, peb yuav teev sij hawm rau peb lub rooj sib tham IPP tom ntej. Koj qhov IPP siv tau kav 3 xyoos tom ntej, tsis tas li ntawd peb yuav hloov pauv nws raws li qhov xav tau. Tsawg kawg ib xyoo ib zaug nyob ntawm koj qhov xwm txheej tag lawm. Thaum koj kos cov npov ntawv lawm, kuv yuav coj koj mus rau qee qhov kev pab cuam tshwj xeeb thiab cov ntaub ntawv hais txog koj txoj cai. Qhov ua ntej, kev tawm qhia yus tus kheej. Kev tawm qhia yus tus kheej yog lub sij hawm los tswj koj cov kev pab cuam thiab kev txhawb nqa thiab leej twg yog tus muab. Steven xaiv cov kev pab cuam li ib txwm muaj, tab sis yog nws xav tswj hwm nws tus kheej cov kev pab cuam thiab ntiav nws tus kheej cov neeg ua hauj lwm, Steven twb yeej siv qhov Self Determination Program lossis qhov Participant Directed Services. Regional Center yuav tsum muaj txheej txheem rau koj. Yog tias koj muaj kev tsis txaus siab rau Regional Center lossis tus muab kev pab cuam, cov txheej txheem no hu ua kev tsis txaus siab 4731. Txoj cai hais txog tus neeg qhia qhov yuam kev txhais tau hais tias cov neeg peb pab txhawb nqa tau txais kev tiv thaiv yog tias lawv tshaj tawm kev ua xaum cai lossis tsis tsim nyog peb yuav tsum tiv thaiv koj lub npe thiab cov nyob tsis pub kev qhia no raug teeb meem rau koj. California hais tias yog muab hauj lwm them zoo rau cov neeg xiam hoob qhab yuav tsum muab vib thi rau cov neeg muaj IDD ua ntej. Nov txhais tau hais tias tau nyiaj tiag los ntawm kev ua hauj lwm tiag. Lub Regional Center mam li pab koj sau npe pov npav yog koj muaj cai pov. Raws li kuv xav xwb yog ib yam tsim nyog ua heev. Kuv yuav tsis yog ib tug yuav cam txoj kev democracy puas yog? Regional Center mam li tsim qhov Transportation Access Plan los pab tib neeg caij npav kom tau. Yog tias tsis tau, peb mam li pab thauj mus rau tom tsev kaj siab lossis pab thauj mus hauj lwm. Voilà! Tam sim no qhov no tsuas yog ib qho kev saib uas ceev ntawm cov txheej txheem IPP. Yog li nco ntsoov tham txog koj li kam meej nrog koj tus neeg li kev pab cuam. Tshuav yam yuav tsum tau ua kawg nkaus lawm xwb, kos npe rau. Ok tsev neeg Carey, sij hawm kos npe lawm. Koj puas tau saib txhua yam? Tas lawm phooj ywg. Zoo heev, kos npe rau ntawm kab tej teev no na phooj ywg. Thiab nco ntsoov tias txhua zaum koj hloov pauv IPP, koj yuav tsum tau kos npe dua. Yog li muab li ntawd xwb yooj yim heev, yuav tsum ua tau xwb. Thiab tam sim no yav sai sai tom ntej no peb yuav rov qab los sib ntsib raws qab kom paub tseeb tias IPP zoo siv. Nco ntsoov tias cov neeg pab npaj rau koj xav ua hauj lwm zoo rau tus tswv cuab ua ntej, tus tswv cuab ntawd yog koj.